Хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес федераци программипе палӑртнӑ пӗтӗм ӗҫе чӳк уйӑхӗччен вӗҫлемелле пулнӑ. Анчах кӑтартусем пур ҫӗрте те лайӑх тееймен. Кун пирки районсемпе хуласенче пурӑнакансем те пӗлтереҫҫӗ. Ӗҫсен пахалӑхне тӗрӗслеме Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем тата Чӑваш Республикин строительство министерстви ӗҫченӗсем ҫула тухрӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Николаев урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурт умне хӑтлӑх кӗртме 2 миллион та 100 пин уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа ҫул сарнӑ, автомобиль лартмалли тӳрем тата ача-пӑча лапамӗ тунӑ. Анчах транспортран тухсанах канализаци пуссине кӗрсе ӳкме пулать, вителӗкне йӗркеллӗ туса хӑварман. Ҫитменнине юнашарах шӑтӑк. Ӑна хӑма татӑкӗпе ҫеҫ хупланӑ. Асӑрхаман ҫын ури кунта тӳрех анса кайма пултарать. Ҫурт хыҫӗнчех спорт лапамӗ. Унта вара ура пусма та ҫук. Футбол хапхисем лартнӑ, баскетбол ункисем ҫакса янӑ. Ҫӗре вара нимӗн те сарман. Хальлӗхе выляма мар, лачака ҫурма ҫеҫ май пур. Ӗҫсене ҫуркунне кӑна вӗҫлеме пулать. Ҫанталӑк пӑсӑлса кайнипе, ҫумӑр пӗрехмай ҫунипе ача ӗҫсем тӑсӑлса кайрӗҫ. Подрядный организацисемех хӑйсемех туса пӗтереҫҫӗ. Населенипе пӗрле ӗнтӗ. Спорт лаптӑкне карта тытса ҫавӑрасшӑн. Ҫавӑрасшӑн. Тата унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫак газонсене хатӗрлесе пӗтермелли юлать. Унсӑр пуҫне Сӗнтӗрвӑрринче ҫакнӑ кӗпере юсамалла пулнӑ. Ӗҫсене тума пикенмен те. Иртсе ҫӳрекен виҫӗ ҫын кӗпер ҫинчен ӳкнӗ, тесе пӗлтереҫҫӗ сӗнтӗрвӑррисем. Хӑра-хӑра кунсерен вун-вун ҫын каҫать кунтан. Хула администрацийӗ ӑна хӗлле ҫӗнетме сӑмах парать. Патша сӑртнелле хӑпаракан пусмана вара нумаях пулмасть тунӑ. Анчах хӑмисем ҫирӗп мар, силенеҫҫӗ. Ватӑ ҫынсене ку та тивӗҫтерет пулмалла. Эп 71-мӗш ҫултанпа кунта пурӑнап. Вот. Ун чухне совсем ним те ҫукчӗ. Шыв сиксе юхатчӗ ҫак мӗн тӑрӑх. Утса ҫӳресчӗ-ха ҫак картлашка тӑрӑх, пусма картлашкипе. Ҫӗнӗ Шупашкарта та хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес проектпа Винокуров урамӗнче ӗҫсем туса ирттернӗ. Ҫуран утмалли ҫул ҫинче сарнӑ плитка ҫухалнӑ. Женя Крутова урамӗнчи ҫула юсама та пикенмен. План тӑрӑх ӑна чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнче туса пӗтермелле. Чӑваш Республикин тӗп архитекторӗ Александр Шевлягин каланӑ тӑрӑх, ҫитес ҫул кун пек пӑтӑрмахсенчен сыхланма подрядчиксемпе ҫирӗпрех ӗҫлемелле. Хальхи вӑхӑтра строительство министерстви пур ҫитменлӗхе те уйрӑмӑн тӗпчет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пырочкина, Арена Гавилян.